Arglwydd ein Duw, diolchwn i ti dy fod yn llyfaru wrthym mewn amrywiol ffyrdd, yn galw arnom, yn ein herio, ac yn ein gwahodd i'r bresenoldeb. Bore da i chi gyd a chroeso wedi'r haf, yn ôl, fel teulu, yn ôl at ein gilydd. Mae'n hyfryd gweld cynifer ohonoch chi, a dwi'n gobeithio yn fawr eich bod chi wedi cael haf braf a bendithiol iawn gyda'r teulu. Hyfryd gweld un o feibion, Mr and Mrs Shapey yma hefyd, ella gawn ni sgwrs ymellach ymlaen. Ac mae'n hyfryd gweld ein cynwynidog Glyn Tidwell Jones yma'r bore yma yn ei brofedigaeth, ac fel eglwys rydyn ni'n danfon ein cydymdeimlad wedi chi golli eich brawd yn ddiweddar. Hoffwn ni groesawu hefyd, nid yn unig chi, ond y rhai sydd ar y sgrin gartre yn mwynhau, ac gobeithio y gewch chitha y fendith o fod yn ein plith. Ein hemyn cyntaf y bore yma yw rhifyr emyn 780. Nid yw'n gofyn yn bywyd moethus, a'r y byd neu berlau man, gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Rhifyr emyn 780. Briodol gan bod y cyfle gen i ddatgan bod ni'n falch iawn o weld Mrs Catherine Jobbins yn ein plith ac ategwn ein cydymdeimlad dwysaf i chi fel teulu hefyd, fel Glyn. Daw'r dau ddarlleniad y bore yma o'r Beibl yn naturiol. Y cyntaf
o'r Hen Testament, yn benodol pennod 22 o lyfr Meseia yn gyntaf. Dyma fy ngwas, yr wyf yn ei gynnal, fetholedig yr wyf yn ymyfrydu ynddo. Rhoddais fy ysbryd ynddo i gyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Ni fydd yn gweiddi nac yn codi ei lais, na pheri ei glywed yn yr hewl. Ni fydd yn dryllio corsen ysig nac yn diffodd llun yn mygu. Bydd yn cyhoeddi barn gywir. Ni fydd yn diffodd ac ni chaiff ei ddryllio, nes iddo osod barn ar y ddaear. Y mae'r ynysoedd yn disgwyl am ei gyfraith. Ar ail ddarlleniad y bore yma o bennod cyntaf llythyr Paul at Titus. Paul, gwas Duw ac apostol Iesu Crwys sy'n ysgrifennu, yn unol â ffydd ethodoligion Duw, a gwybodaeth o'r gwirionedd sy'n gyson a'n crefydd ni, yn seiliedig yn y gobaith am fywyd tragwyddol. Dyma'r bywyd a ddawodd y disgwylwyddog Dduw cyn dechrau'r oesoedd. Ac ef hefyd yn ei amser ei hun a ddatguddiodd ei air yn y neges a bregethyr. Ymddiriedwyd y neges hon i mi ar orchymyn Duw, ein gwaredwr. Yr wyf yn cyfarch Titus, fy mhlentyn diledryw yn y ffydd, sy'n gyffredin i ni. Gras a ddangnefedd i ti, oddi wrth Dduw y Tad, a Christ Iesu, un gwaredwr. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd. Fe barhawn ein holiad y bore yma drwy gyd ganu rhyfeddol Emyn 682. Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro yma thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr, fod ti fy nhad ger llaw. Rhyfeddol Emyn 682.
Gadewch i ni gynorthwyo ein gilydd yn awr mewn gweddi. O Dduw, ein tad nefol rwyt ti yn ein galw ni i'r gwirionedd sydd yn noddfa ac yn graig i ni. Drwy dy gariad di ben draw teg atom, am lygwyd yn dy fab, fe ddangosodd i ni i fod fel arweinydd di-ysgog, y gwas perffaith, yr hwn sy'n yn unerthu yn y gwirionedd a'r gobaith tragwyddol. Heddiw, wrth ystyried y byd, gwaith dy ddwylo a thfawredd, cofiwn yn fwy'n iawn golygfeydd yr haf, i'r rhai a gafodd deithio diolchwn am y profiadau hynny, yr awel gynnes drwy'r coed, synau y tonnau ar lan y môr. Yn y munudau tawel, fe glywsom lais dy gariad, yn ein harwain i'r man lle mae'r enaid yn huno yn y tangnefedd. Ond cofiwn heddiw'r bore i eraill, nid oedd hirddydd haf yn ddim iddynt, yn teimlo hiraeth colled, yn teimlo gofid am ei iechyd. Nid yw'r byd i gyd yn dawel. Cofiwn am y rhai sydd wedi profi colled drom, y rhai ym Mhortiwgal, y rhai a ddioddef yn neargryn diweddar yn Affganistan. Yn biliwn, estyn dy law at y rhai sydd yn dioddef. Cynorthwyo'r teuluoedd sy'n ceisio ailsefydlu bywydau wedi'r rhoiolon. Miwn, y byddait yn cynnar llusern sy'n dangos y ffordd. Fe ddwedodd y salmydd, gwneithos dy gorchuchaf yn amddiffynfa. Ni ddigwydd niwer i ti, ac ni ddaw pla yn agos i'r babell, oherwydd rhydd o'r chymyn i'w angylion i'r gadw yn dy holl ffyrdd. Rhydd o'r chymyn i ddangylion i gadw'r anghennus yn dy holl ffyrdd. Ar draws y cenedloedd y mae cynnen a chythrwfol. Rhoi ni heddwch gwleidyddol, nid fel bargen drwy'r rhyfel neu fygythiad, ond fel ffrwyth cyfiawnder a gwirionedd. Dysg dy arweinwyr i barchu urddas pob person, i wrando cyn llefaru, i ddweud y gwir heb ofyn, i geisio cymod lle mae clwyfan ddwfn, a rhoi gofod i obaith dy deyrnas. Yn y man fe nesawn at y bwrdd, cofiwn mai rhodd yw popeth. Dyma goffad am dy aberth, ac yn fodd i ni fod o'r un corff yn dy fab, mwyn i fynd oddi yma yn genhadon y gwirionedd, yn arweinwyr sy'n rhodio'n ostynedig gyda thi. Cofio Dduw, chofio heddiw y cymunedau sy'n codi wedi trychineb, wedi'r cof droi yn ddwythineb, i'r boen droi'n drigaredd. Pan ddaw'r gwasanaeth hwn i ben, paid ag adael i'n gweddi orffwys boed i'n dwylo yn traed am gyrffori'r weddi hon, ar ein hilwydydd, yn y swyddfeydd, yn y siopa, yn y strydoedd, ymhlith ein sgyrsia a'n cwrteisi a'n gilydd, oherwydd ti wnaeth ein galw i arwain drwy Anawsterau, i garu pan fo'n galed, i ddal ati pan mae'n dywyll, ac i gerdded yn y goleuni
hyd ddiwedd y daith. Derbyn ein diolch. Crea ynom galon lan, cynhalia ni yn dy dangnefedd, ac arwain ni yn dy wirionedd. Mwyn Iesu Grist, ein harglwydd, yr hwn a ddysgodd i ni wrth y gweddïo i ddatgan ein tad. Ein trydydd hemyn y bore yma yw rhif yr emyn 686. O Iesu mawr, rho danian byr, i eiddiol gwan mewn anial dir, i'w nerthu drwy holl rwystra sydd, a'r ddyrus daeth i'r ganan fri. Rhif yr emyn 686.
Fe esteddais i un bore braf y mis diwethaf ar y Sun Lounger yn Creta, yn hael y bore a sylwi ar lonyddwch y pwll nofio. Yr unig beth oedd i'w glywed oedd awel, twym a mwyn yn cyffwrdd ac yn symud yn dyner canghennau'r coed o lewydd. Islaw, roedd yr arfordir, môr glas, môr Egeaidd, yn edrych yn dawel. Dyma le, medda fi, i'r enaid gael llonydd. Neu, o leia cyn i'r plant ddeffro a lluchio eu hunan i mewn i'r pwll nofio. A dyma wedyn nôl y llyfrau gwyliau o'r bag ac wrth gwrs peidio anghofio'r eli hael. A dyma ddechrau i darllen. Y cyntaf oedd Crete, The Battle and the Resistance gan Anthony Beaver. Ac yr ail, Awst yn Anoia gan Gareth F. Williams. 2 gampwaith, ond 2 lyfr hynod anodd i ddarllen ar wyliau. Ond yn gyflym wrth ddarllen fe sylweddolais i nad oedd y llonyddwch heddiw wastad i bod felly. Fe ddoes i wybod am y Cretiaid fel pobl gwydyn a balch wedi gwynebu erchyllderau a phrofiadau ofnadwy. Fe sylweddolais am yr arweinwyr o blith o bobl yn gadarn eu hegwyddorion. Felly, yn 1949 yn nyffrynoedd a mynyddoedd Creta, cododd pobl gyffredin i fod yn arweinwyr, nid drwy orchymyn na grym arfau, ond drwy ddewrder yn erbyn gormes y Natsiaid. Mae'r hanes yn cael ei amlygu yn gelwydd gan Anthony Beaver. Yn y llyfr hwnnw, ceir hanes am gyflafan ofnadwy y Natsiaid yn Anoia, pentref yn mynyddir dir uchel a thrawiadol iawn Creta. Yn Anoia hefyd lleolir campwaith Awst yn Anoia gan Gareth F. Williams. Ac wrth ddarllen hanes modern Creta, cyfes i'n haro gan y dewrder, gan cymunedau bychain a oedd drwy ffydd yn ei traddodiad a'i gilydd, wedi aberthu cymaint ar gyfer y llynyddwch yr oeddwn ni yn y teimlo wrth y pwll y bore hwnnw. Roedd eu cryfder nhw wedi wreiddio mewn argyhoeddiad dwfn yn y gwirionedd, yr hyn sydd yn iawn, yn oesol, ynghyd â pharch at urddas yr unigolyn. Ac yn naturiol, dechreuais i feddwl am bregaeth efallai. A dechrau meddwl y bore hwnnw i wneud ymchwil at sut oedd pethau yn yr un rhan o'r byd tua 2000 o flynyddoedd yn ôl. A doedd ddim rhaid edrych ymhell, a chanfod yn llyfr yr acta ac yn llythyrau sy'n dilyn, gwelir yr un ysbryd dewrder, arwyr ffydd a lunwyd gan rym yr ysbryd glân, yn sefyll yn wyneb gylyniaeth ac anawster. A mae'n ddifyr iawn darllen am y rhai a ddaeth ynghyd i gefnogi'r apostol Paul. Dwi wedi eisoes sôn o'r pwlpid yma am Barnabas a Marc a'i gyd-deithwyr, pob un a'i gallu unigryw i wynebu sefyllfaoedd heriol ac i arwain gyda ffydd a gobaith. Heddiw, awn ati ystyried un dyn, a oedd efalla fwy nag unrhyw un arall yn cael ei weld fel Paul, fel y dewis cyntaf, i'w ddanfon at leoliad cythryblus mwyn trefnu, sefydlu a chynnal
cymunedau Cristnogol. Dyma fo. Titus oedd y dyn. Fo oedd y boi oedd yn meddu ar y gallu yn hy Paul i ddylanwadu mewn ffordd gadarnhaol a diysgog. A does dim awgrym wrth ddarllen y Beibl i fod yn cwyno ac yn gofidio am y caledu a'r holl gecru yr oedd yn ei brofi. Yn ddiddorol iawn yn y llythyr cyntaf at Titus, mae Paul yn ysgrifennu yn adnod 4 fel hyn. Titus, rwyt ti wir fel mab i mi, gan dy fod yn credu yn y Meseia fel y dwi. Dwi'n gweddïo byddi di'n profi'r haelioni rhyfeddol a'r heddwch dwfn, mae Duw y Tad a'r Meseia Iesu ein Hachubwr yn ei roi i ni. Ac o ddarllen y Testament Newydd, fe wyddwn ni nad iddew oedd o, ond hefyd yn fuan iawn yn ei weinidogaeth Cristnogol, fe wynebodd ynghyd â Paul a Barnabas yn Jerusalem wrth wynebiad ffyrnig dros ben, gan rhoi oedd yn ei cyhuddo o gam bregethu yr Efengyl. Os ydych chi am ei ddarllen, ceir yr hanes yn yr ail lythyr at y Galatiaid. Mae hyn yn golygu mae profi'r cyntaf Titus o weinidogaeth gyhoeddus y druan oedd sefyll ochr yn ochr ar y postolion wrth iddynt ymladd dros y gwirionedd. Nawr, ei ofalaeth nesaf, os allai ei alw'n hynny, oedd ddinas fawr godinebus Corinth, Las Vegas, môr y canoldir. O'n i ddim sut wnaeth Titus lwyddo, ond llwyddo a wnaeth, gweitha'r holl misty manners. Mae'r hanes yn un diddorol i'w gael wrth gwrs yn y llythyr cyntaf at y Corinthiaid, ac mae'n werth ei darllen. Efallai nid o flaen yr wirion. Ond ai ddim i sôn bydd ddigwyddodd am brofiadau'r apostolion yn Macedonia, ond roedd dyfodiad Titus yn allweddol ac yn cael ei weld fel rhodd gan Dduw i'r digalon. A dyma ni yn dod at yr ofalaeth, yr hoffwn ni ganolbwyntio arni, y genhadaeth i Creta. A mae Paul yn sôn yn y bennod gyntaf ei lythyr at Titus fel hyn. Fy mwriad i, wrth adael ar ôl yn Creta, oedd i ti gael trefn ar y pethau oedd yn aros heb ei gwneud, a sefydlu henuriaid ym mhob tref yn ôl fy nghyfarwyddyd i ti. Nawr, mae cael eich danfon ar genhadaeth i Creta yn ishardd yn swnio yn anhygoel yn dydy. Ac roedd cael wythnos yno am mis diwethaf yn fraint. Ond meddyliwch am funud petai eich bos yn eich danfon yna ar secondiad am gyfnod amhenodedig. Mi fysach chi wrth gwrs wrth eich boddau, ond nid felly yn nyddiad Titus. Gwrandewch sut mae Paul yn disgrifio'r Cretiaid, a hynny aelodau o fewn yr Eglwys. Ie, o fewn yr Eglwys. Dyma'r aelodau'r Eglwys. Oherwydd y mae llawer ac yn arbennig y credinwyr Iddewig yn afreolus ac yn twyllo dynion a'i dadleuon diffaith. Pobl ydynt sydd yn tanseilio teuluoedd cyfan drwy ddysgu iddynt bethau na ddylent ei dysgu, a hynny mwyn elw anones. A dyna'r union bobl, credwch chi ddim, oedd i fod ar ochr Titus. Ond am Gretiaid yn gyffredinol tu allan i'r Eglwys, mae Paul yn ysgrifennu fel hyn. Dywedodd un o'r Cretiaid, meddai, proffwyd ohonynt ei hunan, celwyddgwn fu'r Cretiaid erioed, anifeiliaid anwar, bolrwth a diog.
Ac pe bai chi yn cynllunio gwyliau a darllen adolygiad fel yna yn TripAdvisor, byddech chi yn debyg o fynd i unrhyw le arall heblaw am Creta. Ac eto, mewn union y math hwn o sefyllfa anodd y mae Paul, pa mae angen arweinydd arno, yn gofyn am Titus. Yn fyr iawn, hoffwn ni ganolbwyntio y bore yma ar bedair nodwedd, egwyddor os hoffech chi o'r hyn sy'n gwneud Titus yn arweinydd arbennig ar gyfer ddoe ac yn esiampl i ni'r bore yma. Rydyn ni'n byw mewn oes o wleidyddiaeth anghynnes ac annymunol. Ymhlith arweinwyr pleidiau gwleidyddol y byd, a ni'n gweld yr holl gecri yma. Ac efallai dylsai arweinwyr gwleidyddol ddarllen y llythyr at Titus. Llythyr y beth nhw'n medru ei ddarllen dros frecwast. A mi fyswn ni, tra bod nhw wrthi'n edrych ar y Beibl, yn argymell yr ail lythyr at y Corinthiaid iddyn nhw i ddarllen, wrth iddyn nhw gael ei gyrru o'i cartrefi yn y bore i'r Senedd. Ond sut roedd Titus yn arwain? Yr egwyddor gyntaf dwi'n ei sylwi yw'r gallu i arwain o ymrwymiad digyfnewid i'r gwirionedd. A pan mae Paul yn ysgrifennu at Titus yn Creta, mae un gair yn cael ei bwysleisio, y pwyslais ar y gair gwirionedd. Paul, gwas Duw ac apostol Iesu Crwys sy'n ysgrifennu yn unol a ffydd ethydoligion Duw a gwybodaeth o'r gwirionedd sy'n gyson a'n crefydd ni. A pan geisiau Titus arwain neu ddylanwadu ar eraill, gwna hynny o'r sylfaen gadarn hynny, i graig ei ffydd yn y gwirionedd. Ac o'r fan honno, y tarddau ei arweinyddiaeth ei dyfal y barhad o ofyn y cwestiynau mawr. A does dim gwir ateb nag oes, heb gwestiwn da yn gyntaf. A mae'r cwestiynau mawrion yn agor drws at y gwirionedd. Pwy yw Duw? Pwy ydym ni? A beth a wnaeth Iesu drosom ni? Mae pob cwestiwn o'r fath yn dyfnhau ein gwybodaeth, yn meithrin perthynas ac yn cyfrannu at y esblygiad y ddynoniaeth gwell. Ac felly, bob nos Sul, wrth i ni gyd adrodd y gyffesberon ffydd, cawn ni'n atgoffa eto o'r gwirionedd tragwyddol sy'n ein cynnal. Y broblem yw heddiw, nid yw'n ffasiynol siarad am wirionedd heddiw. Oherwydd os yw rhywbeth yn wir, mae'n awgrymu bod pethau eraill yn ffug. Beth yw gwirionedd yn ein hoes ni? Yn ein hoes ni mae gwirionedd yn ymddangos fel rhywbeth sy'n llithro fel tywod rhwng ein bysedd, yn cael ei gwestiynu a'i aillunio nes bod dryswch cyffredinol yn teyrnasu. Fel bod y fan gyhoeddus yn symud o'r canol i'r pegynau. Yn wir, mae nifer yn dweud dim bellach oherwydd ofn, ac eraill yn dweud gormod oherwydd hyfdra. Y ffordd rydych chi'n gweld y byd, yr hyn rydych chi'n ei feddwl, sydd fwyaf allweddol mewn bywyd. Bydd, wrth gwrs, yn anorfod yn dylanwadu ar y ffordd rydych chi'n dylanwadu ar eraill. Felly, gofyn y cwestiwn gan gynnwys y fi, ar ba sylfaen rydw i neu chi wedi adeiladu ein bywyd, ar ba wirionedd. I Titus, y gwirionedd hwnnw oedd Crist, yr un a ddywedodd mae fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Mae rhaid i chi a fi'n arwain felly gyda'r gwirionedd yn sylfaen i'r hyn rydyn ni yn ei wneud. Fe wnawn ni hynny am 3 rheswm yn fy marn ni.
Yn gyntaf, mae gwirionedd yn ein cadw ni'n gadarn pan mae yna Anawsterau. Yn ail, mae'r gwirionedd yn arwain at onestrwydd a chywirdeb. Mae angen i bobl wybod eich bod chi'n berson y gellir ei drystio. Yn drydydd, mae angen arno ni yn does seren y gogledd, cyfeiriad clir ar gyfer ble ydych chi'n arwain pobl, pa mae'n nos arno ni. Dyna oedd dawn Titus, a'r gallu na i ymgorffori y tri rheswm a'r gwirionedd yn sylfaen i'r tri. Yn y man cawn glosio at bwrdd y cymyn, sy'n ein atgoffa ni o'r gwirionedd. Mae bwrdd y cymyn fel seren y gogledd ein ffydd, sy'n ein harwain ni i'r hafan ddigogel. Yr ail nodwedd o ran arweinyddiaeth Titus oedd ei fod yn gweld arweinyddiaeth fel gwasanaeth. Edrychwch sy'n mae Paul yn disgrifio Titus. Ysgrifennir am Titus fy nghymydhydymaeth yw am cydweithwyr yn eich gwasanaeth. Yn ei ail lythyr at y Corinthiad, mae Paul yn dweud y tro yma yn y bedwaredd benod. Nid ein pregethu ein hunan yr ydym, ond Iesu Grist yn arglwydd, a ninnau yn weision i chwi mwyn Iesu. Yn ei hanfod, mae'r adnod yna yn ein atgoffa mae nid hunan ddyrchafu yda ni. Nid hunan ddyrchafu sydd wrth raidd ein ffydd ni, ond tystiolaethu'n ostynedig am Grist, gan roi ein hamser yn llafur i wasanaethu eraill, ei fwy nef. Dyna'n union beth mae'r cymyn yn ei ddangos i ni. Crist yn rhoi hun drosom fel gwas, yn rhoi gorff a'i waed ein mwyn ni. Nawr, awn ni'n symud ymlaen i'r drydedd nodwedd dwi wedi sylwi am genhadaeth Titus. Roedd o'n gweld arweinyddiaeth fel rhodd. Ac os edrych chi ar ail lythyr at y Corinthiaid, mae Paul yn ysgrifennu diolch i Dduw, yr hwn a roddodd yng nghalon Titus, yr un ymroddiad drosoch. Ac gyda'r ymwybodaeth yna, a'r diolchgarwch fe roddodd yng nghalon Titus, yr ymroddiad didwyll i Arwain. Gwyddai ef mae rhodd gan Dduw oedd pob dawn a phob gallu a roddwyd iddo. Ac mae gyda'r ymarweddiad hwnnw y bu'n gwasanaethu. Wrth gwrs, mae pob dim yn ein bywyd ni'n yn atgoffa fod pob peth a dderbyniwn yn rhodd, yn rhad ac eto yn werthfawr tu hwnt. Fel yn y cymyn ei hun, nid rhywbeth da ni yn ei ennill fel gwobr ydy'r cymyn, ond rhodd yn sacrament sanctaidd o ras a chyffad o gariad Duw y Tad ac aberth ei fab. Yn olaf, y rhinwedd olaf, mae Titus yn ei ddysgu i ni, yw arwain gyda gobaith. Edrychwch sut mae Paul yn ysgrifennu at Titus. Paul, gwas Duw ac apostol Iesu Grist mewn gobaith o fywyd tragwyddol. Mwyn arwain mewn anhawster, mae angen i chi arwain gyda gobaith. Yn y Beibl mae gobaith yn cyfleu sicrwydd yn dydy. A'r gyhoeddiad fod hyn yn mynd i ddigwydd, yr ydym eisoes yn byw yn ei ddaioni. A dyna'r union beth mae'r cymyn yn ei ddatgan. Gobaith yn y ffaith fod Duw yn gwneud popeth yn newydd yng Nghrist, ac yn cynnig y llonyddwch i gynnwrf ac ofnau ein cylonau. Yn yr un modd wrth edrych ar Creta ddoe a Creta y gwyliau diweddar,
gweitha'r cyffrwfwl a'r gormes y gorffennol, fe ddaeth y lloneddwch yn ôl i'r ynys, a'r llwyddiant i genhadaeth Titus. Dyma heddiw be mae Eglwys yn edrych fel yn Heraclion yn Creta, Eglwys San Titus. Ac os gall Titus Arwain yn Creta, yn wyneb pobl anodd, sefyllfaoedd heriol, fe allwn ninnau hefyd wneud yr un fath. Mod i ni godi sylfaen gadarn a gref wedi drwytho yn y gwirionedd. Mond i ni fagu yr agwedd a'r ymarweddiad o wasanaeth. Mond i ni dderbyn mai rhodd i wein medrau. Mond i ni gyfleidio gobaith i'n dyfodol. Ac os nad all ein harweinwyr gwleidyddol fabwysiadu y rhain, mae rhaid i ninnau arwain fel cymuned, boed hynny dros frecwast yn siarad gyda'n plant ni, neu gyda chydweithwyr mewn argyfwng, neu gyda ffrindiau, gyda'n cyd-aelodau sy'n cael ein anodd ymdopi, oherwydd mae'r un Duw sydd wedi rhoi Titus i ni, hefyd wedi gofyn i ni wasanaethu mewn sefyllfaoedd anodd. Ac wrth i ni ddod at y cymyn y bore yma, rydym yn cael ein atgoffa mai Crist yw'r arweinydd diysgog, y gwas perffaith, yr hwn sydd yn ei nerthu yn y gwirionedd a'r gobaith tragwyddol. Mwyn ei enw. Amen. Ein hemyn nesaf yw rhif yr emyn 661. Nesawn mewn myfyfodau pur, at ffwrdd ein harglwydd i gydgofio i gyr, a roed y brenin mawr ar hyn o bryd, ei wyneb hoff, tra byddom yma ynghyd. Rhif yr emyn 661.
wrth hwn yn agored I bawb sy'n caru'r Eglwys Iesu Crist, yn ddidwyll ac mewn gwirionedd, ac yn ei dderbyn ef yn arglwydd ac yn waredwr. Felly, yn ei enw ef, fe'ch gwahoddwn I ymuno yn y cymyn sanctaidd hon. Fel y cymerodd Iesu, y noson y brydechwyd ef fara cyffredin, a gwin cyffredin, a'i ddefnyddio'n arwyddion y wirionedd tragwyddol. Yr wyddinau neilltuo'r bara a'r gwir hwn, yr un pwrpas yma yn nawr. Gweddïo. O Dduw ein Tad, gwyddom dy fod bob amser yn siarad yn ni am pethau ac am profiadau cyffredin bywyd. Bendithia'n dathliad a boedydd ysbryd fod yno. Cynorthwyo ni fel y byddwn drwy ffydd yn derbyn y bendithion ysbrydol ac yn rheolir gan yr elfennau hyn. Boed iddynt lefaru wrthym am aberth ein harglwydd, ein cysuro a'i ras, ein gwefreiddio a'i gariad, yn llenwi a'i fywyd. Ac fel y diolchodd Iesu, fe rewninau diolch. O Dduw ein Tad, diolchwn I ti am y sacrament hon, am bawd drwy'r cafrifoedd y ddarganfu wrth y fwrdd, o leini nad yw'n pallu, lawenni nad yw'n pylu. Faddeuant pechodau, y cariad sy'n deillio honno ti, a phresenoldeb ein harglwydd. Diolchwn I ti am foddion gras, am yr eglwys ein mam yn y ffydd, am dy air sy'n dweud wrthym am dy ffyrdd gyda phobl, ac am ddrws ac gored gweddi, na ddichon neb I gael. Diolchwn am Iesu Grist, ein harglwydd wendigedig, am iddo ef na wyddai beth oedd pechu, gymryd I wneud yn bechod ein mwyn ni. Am iddo ddod I geisio I gadw'r hyn oedd ar goll, am iddo roi einios yn bwridwerth dros lawer. Am iddo fod yn ifydd hyd angau, ie, angau a'r groes. Am iddo garu ei eiddo ei hun, a'i caru hyd yr eithaf. Am iddo fyw, am iddo farw, am iddo atgyfodi, am ei fod gyda ni i'r diwedd amser a ddibont. Am ei fod gyda ni, yma yn nawr. Rhown I ti diolch a chlod. Amen. Yr arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef a gymerodd fara. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdano.
modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym fy ngwaed. Newch hyn bob tro ar y fochef, cof amdanaf. I derfynu ein gwasanaeth y bore yma fe ganwn ar ein eistedd, profi'r Emyn 7:7. Rhoi mi'r herydd, lawer y byd amdano, her nefol her, a ddaeth drwy ddwyfol loes, ac yn ymlaen. Profi'r Emyn 787. Arglwydd Iesu Crist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fydda ni gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.